Chipiringu cha ulendo. Ulendo ochokera ku kachisiyo ku phwando la Paska ikutero vesiyo. Mnyamatayo Yesu anatsalatu ndi akulu ampingo, ndipo anali ndi nzeru zoposa wawo mulingo. Koma zoti Yesu atsala mbuyo, atatu ake ndi amake sanadziwa, koma iwo anayesa kuti iye ali mchipiringu cha ulendo. Luka chapter 2 verse 43 ndi 44. Mwina anakomedwa kucheza nkhani ndi azinzawo, sanasamale za mwanayo Yesu koma zokondweresa zawo. Akuti anayesa ali mchigulu cha paulendocho, Yesu ali kutchalichi, muchigulu cha Khristu. Tikapemphera ndi kuwerenga Baibulo kutchalichi, basitu uli kuti umboni wakuti tikuyenda naye ndi angati tisanachite chilichonse timapemphera kaye ndi kutsimikiza kuti paulendowo limodzi tili naye. Luka 2 verse 44. Nayenda ulendo wa tsiku limodzi, ndipo nayamba kumfunafuna iye mwa abale awo ndi mwa anansi awo. Tsiku lonse opanda Yesu koma osadziwa. Tsiku lonse vuto tikamusiya Yesu, Satana amatinamiza ngati kuti Yesu alipo. Tizidyera chachikhumi osaonapo vuto, kupereka chachikhumi 20,000 koma chopereka 150 kwacha, kutchalichi mama okha, kubweranso 10 koloko, madzulo kumpira, nkumaonabe ngati Yesu alipo, kupaka zofira m'milomo, kuyika madredi ndi abale ake, sisi pakati pokha, koma tikayimba kutchalichi ati ukatumikira Yesu. Yesu wake uti tamusiya kalekale. Anthu oterenso kuziona uzimu kwa basi. Wamkulu amuyesa wadzulo, safuna kulangizidwa, anyoza chizudzulo. Ikakhala Baibulo ndiye tinachita kuchita kangaude, ngati sitikuonapo vuto nzotheka Yesu sali nafe limodzi. Luka 2 verse 45. Ndipo pamene sanampeza, anabwera ku Yerusalemu namfunafuna iye, ndipo pakupita masiku 3 anampeza iye mkachisi. Kumuyiwala tsiku limodzi, kumfunafuna masiku 3. Tikamusiya Yesu kuti timupezenso sizophweka. Ndi mwayi kuti anamupeza, enafe tikamusiya sidzamupezanso, chifukwa akutero pa Hebrew chapter 6 verse 4 mpaka 6. Pakuti sikutheka kuwakonzanso atembenuke mtima iwo amene anaunikidwa pa nthawi yake, nalawa mphaso yakumwamba, nakhala olandirana naye Mzimu Woyera, nalawa mawu okoma a Mulungu ndi mphamvu ya nthawi ili nkudza, koma anagwa mchisokero popeza azipachikiranso okha Mwana wa Mulungu, nanchitisa manyazi poyera. Anamupezera ku Yerusalemu komwe anamusiya. Tiyang'ane komwe tagwera, tiyambire pamenepo. Yesaya 55 verse 6. Funani Yehova popezeka iye, itanani iye pamene ali pafupi. Yesu wanu ali kuti? Pa Sabbath school kapena ku prayer band? Mukati mwayankhulana naye mmanena kuti? Ku msonkhano wa misasa kapena ku Jesus way? Mukati mwasala kudya mmadikira kaye mpingo linganize? Tuyenera tiziganizire. Uku ndiye kuyesa kuti Yesu ali mchipiringu cha ulendo. Yesu amapita nthawi zambiri yekha ukapemphera, ngati ife sitikutero kugonjetsa tchimo ndithu tilephera. Aliyense azayesedwa atu payekha, nthawi ya lemba la chirombo, nthawi yokakamiza aliyense kupemphera pa Sande. Sipadzakhala kudalirana, aliyense azapulumuka yekha. Pamene sitikuyeneranso kusiya kusonkhana kwathu pamodzi, tionetsetsenso kuti tikuyenda ndi Yesu patokha, personally. Izi zachiguluzi ndithu ngati Mariya ndi Yosefe tidzamusiya Yesu, tikuyesa kuti ali muchipiringu cha ulendo.